ช่วงท้ายปีเนี่ยมันจะเป็นเทศกาลช้อปปิ้งกองทุนลดหย่อนภาษีใช่ไหม RMF SSF ไอ้พวกชอบทำกันบ้านมาสุดท้ายไอ้พวกชอบอ่านหนังสือคืนก่อนสอบเขามีเวลาให้ทั้งปีมาช้อปปิ้งกองทุนลดหย่อนภาษีเดือนสุดท้ายถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนประเภทนี้นะเราคือเพื่อนกันเพราะตอนนี้ผมก็หาซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีเหมือนกันมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าซื้ออะไรดีอย่างที่ผมเคยบอกไปทุกปีเนี่ยผมจะเลือกซื้อกองทุนตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาใช่ไหมทุกปี SSF เนี่ยเอาไปลดหย่อนภาษีปีนี้ผมก็ซื้อกองทุนเทคไปละ100,000ทีนี้แหละ SSF เนี่ยมันยังเหลือพื้นที่อีก100,000ตัวเลือกอันดับต้นๆที่โผล่เข้ามาที่มันน่าสนใจเนี่ยก็คือตลาดเวียดนามอย่างดร.นิเวศเนี่ยเขาก็บูตลาดเวียดนามมานานมากนะเขาพูดมาสักพักใหญ่แล้วผมเองก็เริ่มสนใจแล้วเหมือนกันซึ่งมันก็เข้าใจง่ายนะเป็นประเทศกำลังโตแรงก็มีศักยภาพในการโตสูงในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาพาคุยเรื่องตลาดเวียดนามกันแต่คลิปนี้จะเป็นคลิปสเปเชียลนิดหน่อยเพราะว่าคนที่จะมาให้ข้อมูลตลาดเวียดนามแบบเจาะลึกเนี่ยจะไม่ใช่ผมคือข้อมูลตลาดเวียดนามเนี่ยนะมันมีคนทำเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเราต้องการรู้ข้อมูลวงในอ่ะแล้วมันก็ไม่สามารถจะวงในไปได้มากกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยจะพาไปคุยกับนักลงทุนที่เป็นคนเวียดนามจริงๆเลยได้ข้อมูลอินไซต์แน่นอนก่อนจะตัดไปช่วงสัมภาษณ์คือพอดีช่วงนี้เนี่ยช่องผมโตค่อนข้างเร็วนะตอนนี้ก็มี 4,000 กว่า subscriber แล้วมีผู้ชมใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างมากก็เลยอยากจะพูดอีก1 รอบสำหรับคนที่ยังไม่รู้คือตอนนี้เนี่ยงานประจำของผมเนี่ยคือผมเป็นผู้ดูแลเว็บไซต์ investing.com ประจำประเทศไทยแล้วคลิปนี้เนี่ยผมอยากรู้ข้อมูลตลาดหุ้นเวียดนามผมก็เลยไปขอสัมภาษณ์ผู้ดูแลเว็บไซต์ investing.com ประจำประเทศเวียดนามซึ่งเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของผมนั่นแหละจะพาไปคุยกับคนเวียดนามตัวเป็นๆแต่ว่าจะคุยภาษาอังกฤษนะถ้าใครไม่สันทัดภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะขึ้นซับไตเติลไว้ให้คลิปนี้จะใช้เวลาตัดต่อนานนิดหน่อยถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย Hi Thao apparently lots of Thai people are interested in Vietnamese stock market so I think it's a good opportunity for me to interview you and gain as many insights as possible. So today I'm going to ask you a bunch of questions. But first off, could you please introduce yourself and what do you do for a living? My name is Thao. I used to work as advisor and portfolio manager at the SSI, the Vietnamese top brokerage firm, where I handle investment in the country dynamic stock market. And now I am the site manager of the Vietnamese editions of the investing.com. My job is that I track the Vietnamese stock market daily and write in-depth news and analysis and also provide insight for investor. And on top of that, I manage my family fund, which is exclusive focus on Vietnam. Okay, first question is, in general, what's your view on Vietnam's economy? Is it a good market to invest in 2024 going into 2025? I think Vietnam economy is buzzing with energy and opportunities for many reasons. Right now in Vietnam, many people expect a huge infrastructure plan. The news is that the government is going to approve a massive 67 billion high-speed railway project connecting from Hanoi, the capital of Vietnam, and Ho Chi Minh City. It will grow across 20 cities. So you can imagine if a railway go through 20 cities, it will be a huge thing for the economy. It will connect everything. And the project will be done in 2027. However, the factor that we expect the most is that the Vietnamese economy will benefit from the U.S.-China trade tension. It already benefit. We can see that in the first term of Trump, Vietnam has become the Southeast Asia largest exporter to the U.S. In just 2 years, the U.S. imports from Vietnam grew by 43%. So I guess this trend isn't slowing down anytime soon. The Vietnam GDP is forecasted to grow by 6% in 2024, fastest growth in Southeast Asia. Yeah. Do you know that 10 years ago we had a similar project like that? Yeah. It's a high-speed train that runs from north to south, but due to political reasons, that project got thrown out the window. Yeah. So moving on to the next topic, what do you think are the strengths of Vietnam stock market? The Vietnamese stock market is like an untapped gold mine for investor. For the economic growth, GDP is on track to even higher growth in 2024. Also, the size of GDP is really support the stock market performance. Second factor is that the foreign investment
Vietnam has attract like more than 36 billion of the foreign direct investment in 2023. The third factor, I think, is the young population in Vietnam. The Vietnamese population is about 100 million. 65% under 35 drive sectors like retail, tech, and services. So a news recently reported that Thailand notched the third place in lowest birth rate in the world, behind only Japan and Korea. You mentioned young population. Does Vietnam face an aging population issue like Thailand is facing right now? So I did have some research. We are a little bit younger demographic than Thailand, and this younger demographic means a growing workforce, stronger consumer spending, and long-term economic momentum. If all factors stay the same, Vietnam won't hit the significant aging challenges until 2036. Can say that we have like over a decade of young demographic. Yeah, it's a very massive difference. I think it's mainly because of the economy. Yeah, I think this will factor in 10 years, no doubt. So the next question is, what should investors be aware of or cautious about when investing in Vietnam stock market? Maybe it is the volatility. The Vietnamese market is very volatile because 35% investor in Vietnam is the retail investor, and they tend to have the short-term trading. For me, it's not a bad thing because sometimes I have the chance to buy a cheap stock, undervalued stock. The second factors is regulation, because Vietnam is still classified as a frontier market, and it was for a reason. Many institutional investors are still complaining about the transparency. It should be improved in the future. The third factors is liquidity. So compared to the mature markets, the liquidity in Vietnam is lower, which can make the big moves more volatile. My advice is that maybe the investor should be more careful, and maybe they should focus on the high quality stock, manufacturing stock in Vietnam. Okay, so next question is, which sectors look promising and which one should investors avoid? For 2024, the information technology and retail are the star. IT sector, companies like FPT, tech giant are growing rapidly thanks to the demand, global demand, and also local demand for IT services. Many foreign companies, they have to put the server cloud in all the data in Vietnam if they want to do business in Vietnam, and they may need the local IT service provider like FPT. The second sector I want to mention is the retail, because you can see we have big and young population with a very high consumer spending. They are young and they are tech savvy. What about the sector that investors should avoid? Real estate sector, because just to 2023, over 1,300 properties companies exited the market because of the debt crisis and the difficulty during the pandemic. And the second thing is traditional energy like coal power. It faces a lot of pressure. Vietnam is an exporter to many markets like US, right? One of the requirements from those markets is ESG. So many companies and even the Vietnamese government trying to follow the environmental policy. Right. And they try to make it more comply with the ESG. So the world is turning to like the clean energy direction? Yeah, I think the countries like Vietnam try to satisfy the requirement in the developed countries like in the US. The IT part matches the recent news that broke out in Thailand that Nvidia and Google just skipped Thailand and are both going to invest heavily in Vietnam. Yeah, that is a big news, and it's already drive the stock market a lot. It's very big news in Thailand because Jensen Huang, he visited Thailand, but he didn't promise anything.
aside from calling Thailand the AI land. So the next question is, where do Vietnamese people usually invest their money in? The topic is very tricky because the Vietnamese investors are confined to the local market, meaning that we can invest abroad. Most of wealth stay in the country. The second channel invest in real estate. Everybody look forward to own a house or a land in Vietnam because this is the symbol of stability. It's a status symbol, right? Yeah, sort of symbol. And the third channel is gold, but gold is not actually investment. It's just a safe haven asset for many people. Is the gold price in Vietnam the same as the gold No. outside the country? No. The gold price of Vietnam is much higher than the worldwide price. The government try to prevent the locals to invest to keep their money in gold. If the wealth stay in gold, the money will not go around the economy, and it will be a bad thing for the economy. So the government jack up the price because they don't want people to hold on to gold. Yeah, and right. Yeah, and they are monopoly. So let me get this straight. So Vietnamese people cannot invest outside the country. So all the money stays inside within the country. Yeah. And they can't invest in gold because it's super expensive. To be more conservative, I say almost stay in the country. Very interesting. So this is the last question for you. Do you think Vietnam can surpass Thailand economically? If so, how long will it take? And I want you to be 100% honest here. Do you think Vietnam can surpass Thailand in 10 years? Actually, I have the same questions when the Vietnam can catch up with other countries like Thailand. If we just assess the GDP growth, the Vietnamese economy grows about 6 or 7% annually, and for Thailand, if I'm not wrong, it's 2 or 4%. Yeah. So if other factors, actually 3% this year. Yeah. So if this continues, of course, you can see that factors remain. The GDP of Vietnam can catch up with Thailand in my calculation in 2030s. Do you think demographic play a big role here because we are aging population compared to Vietnam? Younger population. Right now, Vietnam have more, advantage than Thailand considering the workforce because we have a younger population. So if we stay in the same course, maybe 2030, 2040, we can, the GDP of Vietnam may be surpass Thailand. However, I don't think GDP alone can tell the whole story. That's one country is better than another. I don't think so. I think Thailand needs to lead in infrastructure. I have been to Bangkok, and I can say that the infrastructure is much better than in Saigon or other city in Vietnam. And I know that the income levels of Thailand is higher than Vietnam. Now, besides, we are still tackle a lot of challenges like corruption, bureaucracy, and climate risk. It's very hard to say, Vietnam can surpass Thailand. I don't think it will be in the near future. Right. So I think that's it for today. Thank you very much for the call. This is very fun. Hope to see you again on my video in the near future. Thank you very much, Thao. Thank you. You too. ก็ประมาณนี้ประเด็นที่ผมคิดว่าน่าสนใจเนี่ยคือการที่รัฐบาลเวียดนามเนี่ยห้ามคนเวียดนามลงทุนต่างประเทศนี่แหละอันนี้จริงๆแล้วเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างช็อกอยู่นะเพราะมันจำกัดเสรีภาพประชาชนน่ะมันทำให้คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักลงทุนไทยก็โชคดีเหมือนกันนะที่ยังมีโอกาสเนี่ยได้ไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศแต่ในมุมเศรษฐกิจเนี่ยถือเป็นจุดแข็งมากของตลาดเวียดนามเพราะมันเอาเงินออกนอกประเทศไม่ได้อะแปลว่าเงินของคนเวียดนามมันมาหมุนเวียนในประเทศใช่ไหมมันก็กลับมาสนับสนุนตลาดเวียดนามให้มันแข็งแกร่งขึ้นแล้วตลาดมันมีการบริโภคภายในที่มั่นคงผมว่ามันเป็นจุดที่น่าสนใจมากแล้วตลาดเนี่ยพอมันมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเนี่ยมันก็ดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติได้ใช่ไหมบวกกับค่าแรงของเขาที่ยังตามหลังเราอยู่เนี่ยมันถูกกว่ามันก็เลยกลายเป็นประเทศที่น่าสนใจเพราะมันพร้อมจะก้าวกระโดดจริงๆอีกเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นใหญ่พอสมควรเนี่ยคือผมพูดไปในคลิปที่แล้วคือเรื่องอัตราการเกิดคือตอนนี้เนี่ย
ไทยอยู่อันดับ3ของโลกตามหลังแค่ญี่ปุ่นกับเกาหลีในบรรดาประเทศที่มีเด็กอัตราเกิดใหม่น้อยที่สุดเนี่ยเวียดนามตอนนี้ยังชิลมากอยู่มันยังอยู่ที่อันดับ20กว่าในระยะยาว 10-20 ปีเนี่ยผมว่าเขาจะได้เปรียบประเทศไทยมากๆเลยนะส่วนคำถามที่ว่าเวียดนามจะแซงไทยได้ไหมผมว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปนะโดยที่ไทยเรายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยแบบการเมืองก็ยังวนเวียนอยู่แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเราก็อาจจะโดนเวียดนามแซงในที่สุดนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวแต่ก็อย่างที่เต๋าบอกใช่ไหม GDP จริงๆแล้วก็ไม่ได้สะท้อนความเป็นอยู่ของประชาชนเท่าไหร่มันก็แค่บอกว่าเศรษฐกิจโตขนาดไหนบางทีสินทรัพย์มันอาจจะไปกระจุกอยู่ข้างบนมากก็ได้อะไรอย่างนี้แต่ก็ต้องคำนึงไว้เหมือนกันนะว่าเวียดนามเนี่ยเขาก็มีปัญหาของเขาเองเหมือนกันอย่างเช่นเวียดนามเนี่ยปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์โดยมีพรรคการเมืองคอมมิวนิสต์เวียดนามเนี่ยเป็นพรรคการเมืองเดียวในประเทศและแน่นอนครับพอเป็นพรรครัฐบาลพรรคเดียวในประเทศแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเราจะทำตามสัญญาแล้วก็เวียดนามคอร์รัปชันอินเด็กซ์เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็ดูไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็เลกูเลชันต่างๆเนี่ยมันโหดมากบางธุรกิจเนี่ยเขาก็จะมีหนาวๆร้อนๆนะเวลาเจอกับรัฐบาลแบบเนี้ยมันคล้ายๆกับตอนที่ประเทศเราไม่มีฝ่ายค้านนะครับปกครองด้วยคนดีมียอยักษ์กะลันอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อมูลพวกนี้เนี่ยฟังแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองแน่นอนว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะความเสี่ยงเป็นของท่านสำหรับใครที่ต้องการพูดคุยกันในประเด็นนี้หรือมีคำถามเพิ่มเติมเรียกจะถามอะไรเต๋าเพิ่มเติมเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยที่ด้านล่างได้ผมก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปช่วยเหลือช่องของผมได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ